Salutem, Christus Dia, qui celi pandis hostio, bella premontus Tilia, Darubor fair auxilio, onitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore you, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan,
Amanya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kakurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabos, asinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Imo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana na maan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon makasalan, ligtasan kami sa kalayon in impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, oro ng gayo ng hayupan sa imong pagkahera. Anenot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan ni Getsemani. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraod. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumana na mga anaki pati na ni Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong ng gayo ng aipo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya amo na yaong ka sa langit, pabanaluhon ang ngaran mo. Magdatong ang kahalian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw itaw mo sa muya ngunyan, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong ng gayo nga ipukan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa roal dawi tao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin nari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong ng gayo na ngaipukan sa imong pagkahera. Ani kaapat na misteryo ang pagpasa ni Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa raal dawi, tao mo sa muya ngunyan, patawaron mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya,
Asig na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mal na aking sa Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog nang gayo ng gayipan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin nari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasalan, ipamidi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo.
Pinaarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumaanan amaan aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog ng gayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, Reina, inanim pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan, asin Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaaran niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang ginaagag niya mo na mga pinagbabakpo, asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan mga mata mo maherakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na aking sa Jesus. O maherakon, o maugay, o mahamiso na Birhen Maria, ipamibi mo kami santay na ning Diyos. Tanganing papagkaniguo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na kihulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na sim pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos niya ang buhay na daing kasagkuran. Nagangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya o kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sa indang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sa indang kapanugaan. Huli man sana kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaranin Aman, Aki, Pati, Espiritu Santo. Amen.
Panem dece pretesties, omne victim oremus. Deus que nobis sub sacramento mirabili, passiones tuae memoriam reloquesti, triquique sumus, et annus corporis et sanguinis tuae sacrament mysteria venerare, ut redemptionis tuae fructum in nobis ejiter sentimus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen.
Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Blessed be Jesus. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God and his angels and his saints. Diyos, maray na aga po sa inyong gabos, mga tugang. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Maugmang magawit sa kagurangnan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang magawit sa kagurangnan, madya sa atubangan niya, magawit na maugma. Madya sa tubangan niya, magawit na maugma. Dudot man yato po ining Santa Misa, kasabay kan sa tayong mga personal na intensyon para sa kalag ni Anika Rue. Sa ngaran ka na mga singkanaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo kagurang ng taan pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indolga bos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako niyaton sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurang ng kang Diyos. Mayrak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na kaheraki kami, kagurang na kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurang kaheraki kami, kagurang kaheraki kami. Mamibi kita. O Diyos, para taonin langit noon na biyaya, inapod mo si San Luis sa ngangalasan na buhay na daing kasalan. Ulikan sa iyang mga merito asintabang makamtan niya mo ang buhay na daing kasagkoran. Inagad niya mo inihuli kay Yesu Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matugaw po. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hadi. Kan mahiling ni Atalia, ina ni Ahazia, naan sa iyang aking lalaki Gadana, tuminindog asin pinuho niya ang bilog na binhi kan hadi. Alagad si Ohas, aking lalaki ni Ahazia, kinua asin idinulag ni Hosaba, aking babae kan hadi na si Horam, asing tugang ni Ahazia. Kinua sa higdaan, taduman kutana gagadanon an mga prinsipe, asin idinulag kaiba an paraaling. Si Ohas tinago ni Hosaba, kaya dai nagadan ni Atalia. 6 na taon si Ohas nagtago sa templo nin kagurangnan, mantang si Atalia, iyo ang nagbubuot sa banwaan. Alagad, kan 7 taon, ipinaapod ni Hoyada ang mga kapitan asin an katawuhan kan bantay. Pinaduman niya sa templo nin kagurangnan, nakipagtipan siya sa inda, pinasumpa asin ipinamidbid sa inda ang aking lalaki kan hadi, si Ohas. Ginibo kan mga kapitan ang ipinagbuot ni Hoyada na padi, lambang saro, kaibaan sa iyang mga tawuhan, itong malaog sa pagbantay kan Sabat, asin itong natapos pasana. Nagduman sa padi na si Hoyada. Sa mga kapitan, itinaon niya ang mga garod,
asin kalasag ni Hading David, na sinasaray duman sa templo. Ang mga soldados, lambang saro, may nakaptan na armas, nagpamugtak poon sa parting timog, sagkod sa parting amihan kan templo. Pinalibutan ninda ang altar, patin ang templo. Dangan iniluwas ni Joiada ang aki kan hadi, asin ibinugtak sa iya ang korona, asin ang insignia. Pinagrukyaw siya sa hadi, asin linahidan. Nagparakpak asin nagkururahaw ang katawuhan. Mabuhay ang hadi. Nadangog ni Atalia ang kinurahaw kan mga tao, asin nagduman siya sa atubang kan mga tao sa templo nin kagurangnan. Kan mahiling niya ang hadi na nakatindog sa may harigi, siring sa kaugalian, asin ang mga kapitan pati mga paraamudyong sa haranikan hadi. Kaiba ang gabos na tao na nag-oorugma, asin nagpapatanog nin amudyong. Ginisi ni Atalia sa iyang gubing, asin nagkurahaw. Kapasaluiban. Dangan si Joiada nagbuot sa mga kapitan. Darahas siya sa luwas. Ang si Isay man na sumunod sa iya, gadanon sa espada. Kaya dinakop si Atalia, asin pag-abot sa puwerta kan mga kabayo, duman siya ginadan. Dangan si Joiada, pinagpatipan ang kagurangnan, an hadi asin an banwaan. Huli kaini, an banwaan naging banwaan in kagurangnan. Nagtipan siring man an hadi asin an banwaan. Dangan, ang gabos na tao nagduman sa templo ni Baal, asin sa indang ginaba. Rinunot ninda ang mga altar, asin mga ladawan, asin ginadan sinatan, ang padi ni Baal, sa atubang kan mga altar. Ang tataramon ni kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinili nin kagurangnan ang Siyon na sa iyang eerokan. Pinili nin kagurangnan ang Siyon na sa iyang eerokan. Ang kagurangnan nagsumpa ki David, sarong masarig na panuga na dai babawion, an sa imong kaakian papamugtakon ko sa imong trono. Pinili nin kagurangnan ang Siyon na sa iyang eerokan. Kun ang sakong tipan kuyogon kan sa imong mga aki, asin ang sakong mga pagbuot sa indang utuban, sa indang mga aki man magtutukaw sa imong trono sagkod pa man. Pinili nin kagurangnan ang Siyon na sa iyang eerokan. Hulita ang Siyon, pinili nin kagurangnan, binuot niya na maging sa iyang eerokan. Ansyon, iyo ang sakong kapahingaloan, sagkod lamang, diyan ako mag-ierok, hulita minaawot ko iyan. Pinili nin kagurangnan ang Siyon na sa iyang eerokan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dai kamo magtipo nin kayamanan para sa indo digdi sa daga.
sa inigwanin bukbok asin takla na nagraraot sa kaigwanin mga parahabon. Kundi magtipon kamo nin kayamanan sa langit, sa inmayo nin bukbok, takla o parahabon. Hulita kun hain an sa indong kayamanan, yaon man an sa indong puso. An mata iyo an ilaw kan hawak, kaya kung malinaw an sa indong mga mata, an bilog nindong hawak, mapapano nin kaliwanagan. Alagad, kung malabog an sa indong mga mata, an hawak nindo mapapano nin kadikluman. Kaya kung an ilaw na yaon sa indo kadikluman, urog ng God an kadikluman. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aga po sa indugabos. Bago ko po punan sa kuyang pong paghuhumiliya, buot ko po muna kamong hapoton. Si Isay digdi ang muyang makapasiring sa langit. Pakitaas nga po kan sa indong mga kamot. Gabos, ini ang pangaduang hapot. Si Isay sa indo ang muyang mainot. Oh, wara na. Wara na. Ini po ang saro sa mga tabilang sarong tao. Muyatang makapasiring sa langit. Asin saro sa mga golta, iyo ang makapasiring sa langit. Pero pag hinapot na, muyamong mainot, and makiring-kiring na kita. Ano mananggad baga? Kita, paano, mga tao, nakadukot pa digdi sa mundo. Kung baga apo dun sa English, attach pa digdi sa kamunduhan. Ay kesa mababayaan ko ang sakuyang pamilya, paano na sinda, paano na yung pag-urugaring ko, yung yaman ko, si Isay kaitong mamana, si Isay na kaitong maasikaso. Ibig sabihong kaan, iyo muyatang makapasiring sa langit, pero ang isip at puso ta, yaon pa manggiraray digdi sa daga. Yaon pa manggiraray digdi sa kamunduhan. Naka-attach pa manggiraray sa mga bagay digdi sa mundo, sa kumbaga po, ang puso ta, sabi nga, nakahiling pa manggiraray digdi sa mundo. May saro po akong gurang na naharong-harong po digdi sa banda sa Barangay Purok 1. Para simbahon man po siya, kaya lang ngunyan medyo 95 years old na. Nalingawan ko yung ngaran. Si Sena ito bro, yung taga-digdi. Mimay, ayan. Magna 95 years old na. Hangang-hang ako sa iya, nagpapara-share siya. Dahil naman daw siyang mawot digdi sa daga. Kumbaga, ang isip niya, yaon na permi duman sa kung ano baga ang langit. Garo, muya niya ng mahiling, pero pighangad ko man na day pangunata. Siyempre, daw tagurang na, pero kumbaga yung isip niya, nasabi niya, ano daw itong langit? Pero parang yung isip niya na, permina sana da yung yaon duman yung isip niya, ano daw yung langit, ano kaya kung pagduman ko, ano kaya maabutan ko duman. Garo baga yung pighangad niya, yung sarong bagay na daw, dahil niya panahiling, muya niya nang makapasiring. Iyo po itong igapod na ang sa iyang isip asin puso, makalangit na. Dahil na siya nagmamawot, kang ano pumambagay digdi sa mundo. Daw ang nganan sa iyang mga aki, talagang sabi niya, yaon da ang pagkamot sa mga magurang, yaon ang kumbaga, perming yaon duman, dahil man perming yaon duman sa iya, pero perming
tatao sa iya importansya. Pero siya, mauot niya ito ang araw ka ito. Pero siya, ang ano niya, yung isip niya, nasa langit na. Para muyahan niya ng magkapasiring duman. So kita man, araw man dapat ka ito bilang isang mga tao, dahil naman dapat perming itoon ang sadirita, o ang isip ta asin puso ta, digdi sa makamundong bagay. Aram niya to, sinabi sa Ebanghelyo, iyan mawawara, iyan mararaot, iyan tataklaon, iyan hahabunon. Pero ining kayamanan na pigsabi sa tuya kang kagurangnan, dai ini mahahabon ni isay man. Dai ini mararaot, dai ini kumuga tatalabang kitakla. Dai ining kayamanan ini nasa puso ta. Iyo ang dayupot na pagkamuota sa Dios, asin ang dayupot na pagtubod sa iya. Dai ini tataklaon. Kaya nga ni, minsan pig-isip ko, garo ang Ebanghelyong ini, konektado duman sa istorya kang duwang lalaki. Yung sarong lalaki may darang kape. Yung sarong lalaki may darang pahamot. Ngunyan, yung sarong lalaki, sindanduwa, naglalakaw. Tapos may nakabanggaan sinda. May nakabanggaan sinda. Yung saro, may darang kape. Kang nabangga siya, naula niya yung kape duman sa nakabangga sa iya. Anong nangyari duman sa nakabangga sa iya? Napaso, tamainit baga ang kape. Pero yung saro, ang dara niya pahamot. Kang nabangga siya, naula niya yung pahamot duman sa nakabangga sa iya. Ito po ay analogy. Di po mahalaga kung ano yung laog. Di po mahalaga kung ano ang daramo. Ang mahalaga kung ano ang laog ka ito. Pig sabihin tayo yung mga boting daraninda o kape o pahamot. Ang laog ka ito. Sabihin tayo ito ang puso ta. Ano ang laog ka ito? Tapos saro, di ba, kape. Nabangga siya. Naitapok niya yung kape duman sa nakabangga sa iya. Napaso. Yung saro, natapok niya yung pahamot duman sa nakabangga sa iya. Mas huminamot yung nakabangga sa iya. Iyo po yung pigsabi kung ano ang laog kang puso mo kapag tinanyog ka kang mga pagsubok sa buhay o sabihin ta, may nakakulog sa imo, ano ang maitatapok mo sa inda? Kung kape, ang laog ka iyan, makakapasok ka. Pero kung pahamot, matao ka kihamot sa inda. Ibig sabihin, ining laog kang puso ta, dapat puno kipagkamuot. Tadawa, yugyugon man kita kang mga pagsubok sa buhay, ang may ula kay ni, pagkamuot manggiraray. Pero kung puro dagit, puro sabihin ta, yung inggit, kung yang puno ki mga kadikluman, king karatan, pag niyugyug ka kang ibang tao, kapag binangga ka kang ibang tao, ano ang maitatapok mo? Karatan, dagit. Iyo po ito, panuuntaan sa tuyang puso kang mga makalangit na bagay. Panuuntaan sa tuyang puso kang mga bagay na dapat nayaon sa langit. Dapat ang isip, ta sabi nga ni sa surat sa mga Hebreo, chapter 12, verse 2, fix your eyes in Christ. Fix your eyes to Christ. Ibig sabihin, ang satuyang mga mata dapat nakatuon sa nakikristo, ta si Kristo ang magiya sa tuya kung ano ang dapat gibuhon. Pero minsan kita nakatuon ang satuyang mata duman sa iba. Ay ano na naman daw kayo ang pigkibo kayo, ano? Hilinga. Minsan ighiling tang satuyang mga kataning, kung ano baga, may gigibo naman bagang sala. Tangani may pangistorya kita sa iba. Bako po, dapat duman nakatuon ang satuyang mata sa kung ano ang sala kang gigibo kang kapwa. Dapat nakatuon ang matata duman sa Kristo, ta iyo ito ang satuyang magiging giya. Kung kita nakatuon ang
matata duman sana sa iba sa kung ano gigibo nindang sala, hihilingon ta ang tawong itong maraot. Asin itatakwil ta sinda sa buhay niya to, tanahiling ta sana sa inda, iyo yung mararaot na bagay. Paano yung mga gayon? Paano yung mga gayon na nagibo ninda, yung maray na nagibo ninda? Minsan dahil ta na ito nahihiling. Ta sarong bisis na nagkasal ang sarong tao, hihilingon ta na siyang maraot. Paano na yung nagibo niyang 10 maray na bagay? Nawara na ito. Tanatabunan na kansalang nagibo niya. Kung minsan arog po kita kaan maghiling sa iba. Pero dapat hilingon ta siya bilang isang ladawan kang Diyos. Imahe kang Diyos. Kung baga kita baga nilikha hali sa ladawan asin imahe kang Diyos. Kung ang lambang saro araw kayo ang paghiling ta, hilingon ta siyang bilang sarong akit kang Diyos. Dahil hilingon kung ano ang pagkakasala niya. Ini po yung pigsabi na sa Ebanghelyo man, di ba? Kung ano yung pighiling kang mata, iyo yung liwanag, ito dapat yung magpaliwanag kang puso ta. So kaya po mga tugang, sa Ebanghelyong ining sa tuyang nadangog, inot sa gabos, hain ang kayamanan mo, sa langit baga, o digdi sa daga. Kadua, paano ka maghiling sa imong kapwa? Nahiling mo baga ang liwanag na nagiginibuninda o puro sa nakadikluman? Kung perming madiklom ang nahiling mo, ibig sabihin iyo man laog kang puso mo. Dapat mahiling taman yung ibang maray nagigibuninda. Iyo po nawa itong magdanay lugod sa aldaw na ini, lalo tigit iyo itong mapaghurup-hurup niya to, mapagnilayan ta, na daimang kaipuhan na kita ma-attach digdi sa mundo, asin kaipuhan taman na magtao ki liwanag sa iba, asin hilingon ang iba na may naginibong matanos. Itaas nga to sa tuyang Diyos Ama, sa tuyang mga pamibi, pasasalamat asin pangangipuman ini sa tabang ni San Luis Gonzaga, kita manlugod, makaabot sa langit, asin ngunyan pa sana magmaawot sa kan mga langit no na bagay. Sa lambang kagadan, sa biyonta kagurangnan, ninanyugaan sa mong pabibi. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagdusay kan sa indang sadiri sa Diyos, tanganing tabangan sinda na maging dapuyot sa saindang panuga, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pabibi. Para sa katuninungan nin mga nasyon, tanganing irayo nin Diyos ang kinaban sa violensya, asin paglingkodan ta siya sa katalingkasan, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pabibi. Para sa mga gurang na nagsasakit aning kamundoan asin kahilangan, tanganing anduyugan tasinda sa pagkamuot, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pabibi. Para sa sato gabos na nagkakatiripon digdi,
tanganing tukdoan kita nin Dios, na gamiton niya sa sato, tanganing makaparani ini sato, sa iya asin sa mga biyaya na sa iyang ipinanuga, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pabibi. O Diyos Ama, hinanyugan sa muyang pamibi, linigan mo ang samuyang puso, palibanagan mo ang samuyang mata, tanganing di kaming ibang mauton, kundi ikasana. Asing kamutan, urog sa gabos na bagay. Ininagad niya mo sa ngaran ni Kristo, na sa mong kaguragnan. Amen. Matukaw. Inumaw ka kagurangnan, O Diyos nin gabos, nalinalang hulita sa imo. Pagkamatinao nag-ako kami, nin tinapay na idinudulot. Misa imo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay. Pag-umawo ng Diyos, sagod pa man. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asin ang sindong atang, makumandugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako naman lugod yung kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurang nantabangi kaming makaarog sa mga padaran ni San Luis, asin padagos kaming magdulog sa Eucharistia na pano nin pagkamot. Sa pakiras niya mo kining misteryo, makinabang kami kan sa imong biyaya, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. itasan mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Siniselebrar ka sa katiripunan kan mga santos asin sa pagkorona kan sindang mga merito. Kinukurunahan mo sa imong mga balaog. Tinatawan mo kami nin panalmingan sa sindang pamuhay-buhay, parupakinabang sa sindang pakikisumaro, asintabang sa pagpakiulay ninda para sa mo. Tanganing naparigon kan siring kadakol na saksi, kaming day nadaog, magmadali pasiring sa padumanan asin makamtan mi kaiba ninda, andaing kupas na korona ning kamurawayan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaya man kan dakolon na katiripunan nin mga santos, nag-aawit kami sa imo, nin himno nin pag-omaw ding tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imon, kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan,
Usana, usana sa kaitasan. Usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabot ng gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin, itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, taydiyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkanyamaning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabo sa sin maginom kaini, taydiyan kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot, An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretanya mo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikaha magdatong. Kaya kami nagrorumdom kasi ang pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, ang simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaya bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa simong pagkaherakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, orog na si San Luis Gonzaga, na kay ito pa nakapagayagayos sa imo magkanigong maging kay ras, kan buhay na din kasagkoran mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Amen.
Natukduan ka man nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kansimong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayan na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ansa kong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan si imong simbahan. Asin pa pagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinirauhan kita kan tanda kan katuninongan. Peace be. Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan ng kikinapan. Mahera ka, Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kihinaban. Mahera ka, Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan. Tawi man kami o kagurangnan, nin katuninongan. Uyaan, Kordero kan Diyos, uya nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, paladan, an mga inapod sa pamanggikan Kordero. Kagurangnan, bako akong maniligo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinas akong kalag, maumayan. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamot. Inumo ng sakong dugo, kakano ng sakong laman, gabos sa imdulot ko, gabos sa imudulot ko. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro
Mamibi kita. Kagurangnan binasog mo kami kan tinapay nin buhay, tabangi kaming makapaglingkod na malinig ang puso, huli kan mga padara ni San Luis magdanay kami. Sagkod pa man sa pagtausi mo nin kapasalamatan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan pong aldaw, pamiibi man nindo, sinabay ko na sa Santa Misa, bagong obispo po kan Diocese ng Birac, si Bishop Louis Osiano, ordinahan sa pagkaobispo, ngunya na aga sa Basilica Minore sa Naga City. Asin itatalaga na obispo sa installation niya sa June 26 sa Birac. Kadua, birthday man niya, asin ni Cardinal Luis Antonio Tagle. Kaya sa kapisan ni San Aloysius. So, pamibita po sinda sa sindang ministeryo. Saro pang paisi sa tuyang mahal na ina, sa iyang pilgrim image, mabisita po ngunyan, opisyal na bisita salbasyon sa San Vicente, Tabaco City. Pamibita na maging mabunga ang sa iyang pagbisita duman, maglaad ang puso ng mga madudutan niya kan siyang presensya kasi maglaad ining mga puso sa pagtubod paglaom sa pagkamot. Magdaraman lugod siya kan mga milagro na maabot niyang gibuhon duman sa komunidad sa San Vicente. Pasalamat giraray sa mga buyadores sa Shrine Ministry asin sa mga tatarabang po sa to tanganing mapangyari po ining bisita salbasyon. Ang kagurangnan mapas indo At sin sa imong espiritu. sa pangataman nila sa Señor de Salvacion asin ni San Luis de Gonzaga, bendisyonan kamo ning Diyos sa makakaman na nama asin nanaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sorry. Sige. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, parayo haraniman, paduman banwan, siya daron yato ngunyan. Parayo haraniman, paduman banwan, siya